Hiba nyizilang, Abüdongba Jisu Khrista-nü khütoi khümcho yoba jüba, Tsingrangba mübünung shulüm dangkhidangnangnü amüsaba kuyangnü roko, nührü apüm künyangse khyüchore, alaa tsü rhongying ko shizelangnü thsange, ihsa Executive Secretary, anyüthela nyü shomülang ihsa yola ronü ashibülung la zele, Dimapur town la liba Sangtam lithro rü apüm nenglanü nü jü künyangse khyüchore, Tsingrangba-nü hiba romang khu ihsa apüm müwajünung. Hiba nyizilang ihsa khütang kihkhang linü, shizelang ko müpa müdingnü amülung tsada nengdang büliro lirü chinge, hiba amübüla zechehnung tsü nü jünü bekhyah jüchehcho khütang künyangre, Abüdongba Jisu Khrista nengla adedinü dikeh ko hila ihsa dikehrü langnürü Executive Secretary Reverend MT abinü hiba shibülung adedinü dikeh achangchinü khyünung khakhuchehchehre. Yudsirüti, hiba amüsa kuyang Tsingrangba mübünung ya khütoi rochonang, nührü apüm yang Abüdongba Jisu Khrista nengla. Kukhi ko adesü youth la nenglanü nührü yang Abüdongba Jisu Khrista müi salüm mütozah hirore, Tsingrangba-nü müwajüng nyitsarü adrong roko, ihsa SOB aichila drongrü rochore tui. Anyi nührü khütang Tsingrangba mübünung longphinü roba ngu khütang künyangre, Tsingrangba-nü ihsa mübünung rorüti apüm müwajüng. Kohima lanü yanglilang tu wüpü iyo mindset ko iyo mentality ba tsü Kohima lanü kukhi shimde, kukhi khüdu yang wüde adikeh nü changshi khüdui one way la kilometer 7 ta wüche. Thali rode 7 kilometer mükyüpüm müyü cover thsache. Hütsünü hütsü aichinü yangli la tu wüpü, yangli mükamüla ihsa Sangtamrü yang adrong lile, kilometer anyenge asang sang müyüyü münga tsiri tue, char dashi tsü home visit würü roh-i tu, hütsüba anyichiba lanü. Bekhyah bekhyah la la. Yangli la linge Wednesday shomülang roh-i. Honiba romang roh-i, official tour müwüde. Pastor te sü müyore. Atoi je yangsunung, sükong la, ise khütoi lar la, bekhyah khütoi la larnü müdhele, first bell mülainü, khinü wünung, kong la, chowkidar nü mii mümüdheba, khabibil ijünü ashibülung ku khangtruba, züduba, hiroh-i, abelong pümji la tsü pümpü. Ya, apüm de tsü chowkidar tsü ku khangtru züronung, kong la, ise la paro de tsü nguba, khabibil khüta nili, chowkidar tsü. Kong la chowkidar ba tsü tsü, pastor ba de tsü, tayunü, chowkidar ba de tsü, tatang chinarü tsü, ya, apüm ya püm de tsü, pastor ashibülung ku la züro de tsü, Bible ko khiwa khüdi tsü piba züro de tsü, ta khyah kunyi la, ya, nührü akirüm akang sa müsa pü ta ro ro, khabibi. Home visit re churches ti khabibili ta visit thsa thingre. Ko hita de müyurü yutsirü chingki tu suro la lichonü. Alaa sü ihsa COVID-19 hi müroh-i de la. Mübü müyang sü khütang tase zi, müyurü khütang trong licho tsü hütsü kyo kyo, lithro adrong la hita wü thingko. Ashimükhong, tsüta, Dimapur lang chüroba hi tsü, ihsa chürü mürünü, choyo yula. Lungtse khüdunü uza nyüm müpcha chüre, ko choche. Ta ila, khode Dimapur lang chürorünü. Dimapur lang chürode, hutung khüdu la lungtsa yu shasho kyo le tare. Ka, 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 lagi tsü khütoi cha lagi shonü mümüdhe. Ka, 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 lagi ko lungtsa lungre. Hütsüroh-i tsü ashimükhong tsüta sü, müling tsüta sü, kukhi tsüta sü, government yo khabila tsüta sü, adrong yordaba, Kohima ko Dimapur lang chürode, hütsüba suro lanü mütore. Hütsünü, Monday, chüronungba. Chüronung müide, Sunday anyüh müdo ihsa sanyaba Reverend Thridong te. Ai, ya mela tsalanü guest house lileba yuchiku. Hütsüeko sü khyang sü mülung müzi jünung, sü khyang sü mülung müzi jünung, tsuyonung sü pha müling müthsanung pü pastor ba te. Ai, ije thela nye ko staff kara Dimapur lang tsüta chürole ko, hütsüeko nührü guest room likhang la, yüpsohnung tsünung bazan, mahla BG, bank cash roh-i thsakhang la, tsü sü tsürale, ihrü tsü jangjangnü chongkya yangsohnung, hütsüeko hita khüta da. Ashibülung shiba yuva jünung nü shoza, lithro pümchi nührü thapta dida, yangle mülacho, kuwa sila. Ade nührü ribbon mii cut müthsaiba nü, oi, tsü paint tsü wiring tsü ronungba de tsü, ije thela nye first yat pe sorobai. Shuza la benü ije thela nye honeymoon ro shore. Ihsa ko asila, khüta rinyümnü, longyümnü, künyangnü. Mülang mütsa sü tusü mümülang. Alongri mülang sü mümülang. Pathsa künyang mülang sü mümülang ta shutsa la khütang kyashangnü longyümnü. Kyashangnü. Pümsohcho ihsa pastor nü pü full time deacon ko church board yutsirü apüm te hiba avenues nengdang. Tsatsa jücho nengdang. Künyangrenü ko ija thela nyi khyang mah ta youth pla khyang yanglih jüchoba. Hütsüeko nührü te künyangrenü heba. Along müzi jünung tsü asi mah arüh tsü lede lidunung tsü. Nührü khyang hita du along müzi jünung nung. Nührünü hita longphinü yingcho nengdang künyangreba yukya khüdu. Hiri la robo khübi la muis yangchi thingrü, doctor shirü thingrü, laung satarü shi thingrü, hiri apüm tikeh khangku, amüwanung ku, Tsingrangba khyang anengse ahechi du, khütang amüla. Chere Tsingrangba-nü ihsa lithro wala, müwajü ihnü shomülang pekya mükhebo, ihnü Bible yukya khüdu nya akhi kyanü nührü te evening whisper roh-i. Hiba nyüzelang yutsirü khüde rochonü, imizinü. Tsingrangba yu khüdu nyichoba, hiba amüsa kudenü ihsa aronü dangkhidangnangba tsinyere. Hütsüeko Tsingrangba yu, ihnü ashing mükhinung tange akhi kekya mütüm anyülanü khinung. Lipo yere. Lipo yere, ahi Bible la lipo yere, arüh khüdu la tsünü ihnü hita khinung. Aza chah liba Egypt yangthsaba yongkha shingbiba ko abi hümdhse külüprü ayingba nyünü. Arüh yangthsaba nyüm mishacho. Abinü abi dikehrü hingi te zichürocho ko anyütsü anyarü aziba kula. Joseph yubaba la rangyocho. Arüh arang yola tsü anyüh lilicho ko anüchibanü Joseph tsü arüh dikehsohcho. Romang khüdu arang yola tsü yongkha shingbiba ko hümdhse külüprü ayingba anyüdingnü mülang khüdu khüdu mülangcho ko mülang tsü atüzü papa licho. Khode nyangnyü khau Joseph anyü yangrocho abinü arüh mükünyang ngucho, mükünyang ngucho. Abinü anyü te tsingdhingcho tuepü nüche chenye hitoi mükünyang nguro. Anyünü lalingcho, ijüdingnü mülang khüdu khüdu mülang ko mülang atüzü müchehnung hila süsü mühle. Joseph-nü yocho, mülang müchehchehba tsü Tsingrangba-nü jüre, ite nüche mülang tsü yong. Anyüuba tsü Nehemiah. Nehemiah anyü hita khire, chomüya khanglang nyümong khüdu, yangthsaba Artaxerxes yangtsuyade, abi yang ihnü yongkha hiwücho, abinü khodesü iromi mükhüm münguti. Hütsünang abinü tsingdhingcho, tuepü nü hitoi romi mükhümro. Nü fatsarü lümah, nü tunü mükünyang. Yukheh tsü khütang shingle, nührünü bekhyah ngude, hütsüba, Nehemiah yo, yukheh tsü nührünü khinung, mükhinye ihsa abünü nyicho lile. Ihnü yukheh khüdu dangkhidangnangnung. Akülüpung Tsingrangba. Thota, shitsi lala thsanye, sungying la thsanye, longying la thsanye, kihcheh kihdi yola thsanye, kimicha thingra chinye, nibüm la mung sara chinye, uwa Tsingrangba nü lile. Hütsüeko uwa Tsingrangba, khüde khüde sübünye nü mübünung tsü atsalang, ko hiba Dimapur Sangtam Baptist lithro la nü mübünung ronung tsü anengsere. Nü sanyaba münü, hiba pholu jinung nengdang, hiba amüsa pholu, müwajücho, tsatsajacho, nü nengsere uwa. Yutsirüti khütoi zaro pümro, nünü arüh lasihking, arüh anbü müsachijang ko, amüwanung nguba hiba amüsa khode nü zazinung nengdang, ihrü apüm nünü müwajangba Nazareth Jisu neng la dangkhidangnangre, uwa nü lümthsang. Amen. Bible anyüh tsü kyodale. Ihnü atüzü yukheh akhikya, atüzü khüdu du ihnü nührü te changdangere. Yangthsarü, ihsa Nagaland yo context la governor thsanung, chief minister sü mah governor, the constitutional head. Indian yo context la president thsanung. Ko hütsüri tsü papa lande Israelrü bekhyah tsü political lande mülicho. Chenge prime minister, cabinet minister, state minister ba mülicho. Liko tangi chenge constitution roh-i lümba. Tangi papa lande la limih apüm yanglih apüm tsü kings and the rulers and the emperors. Yanglih yangthsarü du thsacho. Political head mah, ta constitutional head. Ko ihnü khütoi shüptinung konü apüm michah tsü ih tsü emperor. Emperor. Emperor khüdu michah pohki tsü vassal kings, ata tsü yangthsarü azang azang, azikehkeh azikeh dominion, yanglih azikehkeh azikeh la tsü vassal kings konü licho. Tangi adiuba tsü emperor licho. Hütsüeko Israel chichah yanglih yangthsarü tsü lang adrong lile ihnü tsü khi müyore. Tangi bekhyah khüdu, shikhyah khüdu la. Shikhyah khüdu la Joseph, abinü müthsami. Joseph yo, yukhi tsü müdhengi ngala lipo, sangreba tuku la tsünü thingthing. Abinü müthsamicho. Tangi, abi abüdong tunü abi khüta nümucho, mükhyahcho, hütsü khyanglangnü, abi tsü arahkheh rükangba, nüta nü hümabo müshi rükangba, arang yoko la yubachoe. Ihsanü tsü yukhi müdhele, Sunday school bekhyah nü. Hütsüeko tsüba bekhyah Joseph tsü Tsingrangba-nü bichiba nyitsarü, melang melang chirü, münguchirü, Tsingrangba-nü chodarü dhrezarü khüdu thsacho. Abi khütang dhrezarü, kumüthri, ta Tsingrangba jide, Tsingrangba jide, he was an integrity young man, the accountable young man, a faithful young man, upright young man. Khütang yuje choba, müthsamiba, müchomiba, münguchimiba dhrezarü khüdu thsacho. Chünye shangla ihsanü yuje chonung mükapde, ihsa khyangba langjar adrong linung. Nü kangla sasta tikiba linung skole. Hütsüeko Joseph müthsamicho khyanglangnü, abinü yuje cho khyanglangnü, Potiphar nitpünü rükhehba abi arang yoko la yububa bekhyah. Pharaoh pohki, Pharaoh tsü emperor thsacho Egypt lilang, hütsüeko abi sü, abi yola tsü adesü, nyenya arang yoko la licho. Ko tsüba arang yoko la liba aning müchare ta nyenya khüdu tsü, yanglih yangthsarü emperor yo cup bearer, mahlo wine bearer, siki shingpirü. Khüdu tsü baker, ko tsire hamtse külüprü. Governor kula nürnü wü thingthing, president kula wü thingthing, abi khyang chongkya jürü. Sungwa külüprü pa thsanung, hi chongrü pa thsanung, hamtse sangrü pa thsanung, items müipi tsü nyitsarü pa thsanung ko, abi tsü well decent dress lanü khyanung. Ko governor ba khyang ma, president ba khyang mütabede, abinü ko müchang thinung. Thesa thinung. Müyake kangla dela abi tsü sanung bai. Mükehcho mükehcho apüm tsü abinü thesanung bai. Hütsü lüpchu tsü tsako apümnü governor ba khyang ha, Your Majesty, president ba khyang konü temnung. Shingpirü, thapirü, trepirü, siki külüprü, hamtse külüprü, hi items papa apüm nyitsarüti tsü palu palu in charge li tangi hiri tsü well dedicated ko khüta amütsingcheh ko parü yola müzarüba nyitsarü thsatare. Military la beminü sipai yo adirüti minü, sipai adirüti sü ala müdhenung, adirüti sü müdhenung, ala sü kekyarde chongkyarde tsü khütang well decent dress khebo, hita sipai adirü khemi serve thsare. Ko atsuri tsü yanglih yangthsa la, Egypt lila Pharaoh azirü khyang taptinung nengdang, hamtse külüprü ko siki pirü hiba dhrezarü anyüh tsü yanglih yangthsarü nengdang anyühnü misha choiba yole, misha bai tsü yu amülai. Ko müteo yangthsarü yangla shingpiba wüde, shing tsü longchoba, la thopiba thsanung kohle. Thapiba wüde, thamüzupi longcho thsako nung thsanung kohle. Hita mü, chaphe ngase ko mi thsanung ko tade shingthori tsü mükhapi ko thsanung kohle. Mahkhang mikhanü chungko thsanung kohle. Mürse ala yoko thsanung kohle. Tsangki müchoko thsanung kohle. Hamtse külüp müchoko thsanung kohle. Misha choidare. Ihsa yunü mishaba tsü English nü taboo or abomination mamo zongtang kyole. Adüzü iyim dibai, ta adüzünü ihnü ya example khüdu yore, parü misü kyüse khanglang. Parü misü chise khanglang. Tai müliba nü kyüse khanglang, itsü misharü kangre. Itsü atsa mirü, ko hidi tairi di tsü, ihsa chama yunü, mishareba yore. Hütsükoba dhrezaba anyüh tsünü tu khüta mishacho Bible la yo mühle. Scholars nü mii müyochiba mishaba. Ta yanglih yangthsarü yanglih khüdula mishaba tsü tsumiba, yumi thingba, külümiba, thsangnyangchaba, shingthorü thsangnyangchaba hiri lang khürüla mishacho linung. Ko misha yada misha wala di mishanü jail mümüdhenungba, tangi jail kihchinü nyümong kihchi arang yoko la müdhecho. Hütsüeko anyüh arang yoko la lide, hütsüba mülang khüdu mülang. Anyüuba tsü, yanglih yangthsarü kula, yanglih yangthsarü kula sünü shingpiro, sünü thapiro, sünü hamse tapro, sünü anyüh breakfast ivüro, Taba yangthsarü yanglang hiwüde tsü ledenü tradition khüdu lile münyanü with smiling face, with happy face, with good gesture. Nü wi saying atsanü yanglih yanglang mükham müwünung tan künyangnü aya yangthsaba ha. Yangthsaba ha, adirü ha tsunü he, ha, aha kha thunü, künyangnü serve thsanung tsütale. Khode aro mii mükham mükünyangnü serve thsaro, yangthsaba yanglih lanü, shingbiba, phabiba lanü, aneng kadin. He is supposed to be always a happy person. Good gesture. Künyangba. Romi atsingse. Every morning, every day, and every evening, he serves the plate and he serves the cup. He should display his smiling face. Abi romi atsingse nü yangthsaba yangthsa. Ai, ha. Ko künyangnü chanung tsütare. Hütsüeko, khüiba lanü mishaba hiba nyitsarü nyitsarü arang yoko la yobacho. Hütsüeko anyühnü tu mülang cho. Anyüh mülangba tsü Joseph-nü Tsingrangba shanü tase chingba mülang yocho shita tikehcho mah do. Khüdu tsü nyümong asang lanü, abi tsü shingbiba, siki shingbiba tsü, nü nyümong asang kala reinstate thsanung. Nü jail kula liba tsünü nü chenung ko thali yangthsaba shingbinung nü e, ko nü künyang thsanungba, Joseph-nü yojecho. Nü hümdhse külüpbong. Nyümong asang kala nü hiba jail kula nü chenung tanye, nü kudingnung, nü kukhasanung, ko nü shu tsü ninglang uzatinü tsunung. Nü shu nü tsü amüi kangnungba choyo je chozo. Yoje nyümong asang kala anyisha du tikehcho. Tsingrangba-nü. Tsingrangba-nü hiba thsüzaba Joseph tsü yuje chorü Joseph thsacho tsü abinü hütsüba münguchi chede hiba thsüza anyisha tikehchoba. Ihsanü yuki khüdu ngure. Chengya limih kinyibong mütsa, bekhyah mütsa, adrong la. Ihsa ES khüdu sanye, bekhyah mütsa khüdu la Yangli Mission Center la züdu dikehko. Tsingrangba-nü müi, ihsa lithro la officially, nührü te ho tsü züla bekhyah bekhyah la ngurü mah bala, Yangli lang wüba visit thsa müroh-i. Tanye müka müsha lithro te ko ihsa Sangtam lithro adela nyereba takue, nyereba takula, shomüla ini khidi, khide, nyereba thanyi la mütarangko, lithro. Pulpit nyereba thanyi la yako, anye la müyae, adela. Shomüla ini nyereba thanyi uba la yare. Ko anye tsü nührünü yuzi khyoding, changcho lithro khüdu ko singsi, anye la ije thela nyima mütare. Ije thela nya adrongnü hin, aronü hiba pulpit shomüla ihsa pulpit la, Tsingrangba ninglanü yeba pulpit tsü hinü nyereba thanyi u la yare. Tsingrangba rü amüi achomünü. Sangtamrü yangba wakala lasih mükyashangre. Lasih khütang thsare. Nührü yang tsü müngu soda, nührü tsü müngu khangla as a pastor, pastoral heart khüdu, hiba wüde tsü, müyurü tsü ngude khütang künyarü münungre, tanye, Yangli la du pümba, hana chapdi shore, chapdi yoba, yuva du chade, khübila nührü yuva yude tsü khütang longmire. Bekhyah, bekhyah la, Kohima lithronü, ihsa Dimapur lithronü. YouTube la, nührü sanyarüti pastor nüba full time rü, tsingcho imi tingre ko, lede tingre nü. Kohima yo lede tingre, ihsa Dimapur yo ini miss müthsare. Sunday school yo thsanye sa, youth yo thsanye, khai khai thsanye ini lede YouTube la ini khüdu tingre. Hütsüeko, ihsa, Tsingrangba dikehba la, ihsa khüdu thsanye, pastor khüdu, mongkong dikehrü, theology kehba lithro la dikehrü, Tsingrangba rü dikehrü yuva tsü khütang nyinyere, tsing yuva tsü khütang nyinyere. Ko pulpit la yaba tsingyude tsü khütang künyang lomi longri nüsü khübila künyang nüsü yitingre. Hütsüeko künyangre ministry mülibiko, ministry shift thsabiko, from person to person, mahkhang pulpit to the few, congregation, hiba tsü mülichiko, IT type of preaching, adela Zooming la tsipirübai, teleconferencing la tsipirübai, ko hütsüri tsü, ihsa la tradition yo mindset la ro tsü, hiroh-i shirüta Tsingrangba yo müchangta khangla, lasih mükyashangbanü. Alimih king yubong khütang mütsatang ihsa ministry shift thsako tsü, yutsirüti sü khütang mükapnungbai. Yutsirüti sü la tase inungbai. Alimih king yubong mütsa khüdula phamüling khütang role tanye, hiri kun ihsa mükohsohnungba. Arüh tsü bekhyah khüdula, Pharaoh pohki hiri tsü lasih king akyashang khüdu müliba. Arüh thsamücho thsanung kohle, müthsamücho thsanung kohle tanye, arüh sü, arüh liba bekhyah, arüh they are supposed to be happy in any circumstances, any situation, any under given circumstances, they should display their smiling face. Arüh mi tsü künyang nung sohnung süta. Hütsü kyo kyo chünye ihsa hiba shangla, hinü kangya. Hinü kangya hita tunung. Alimih ki nyübong mütsanü. Kangya nye mükangyachiba, münye nye hi mümünyechiba. Ani süsü nye müchichiba, suro khüdula ihsa kang lirnung. Kukhi la du müba. Tsingrangba mübüba la du müba ihsa apümnü künyang dunü Tsingrangba mübünung tikehnung ko linungba tsü khütang thsatale. Nehemiah. Nehemiah hi tsü tu mah mah do. Governor khüdu yo shing bir du mah do. Governor khüdu khyang tsangtarü thapir du mah do. Hilang shing hilang thapi ko wütarü bai. Hiba Nehemiah hi tsü governor yo kancha du mah do. Tangi yochoro hi tsü abi tsü he is supposed to be happy every time. Lede künyang dunü. Situation apümla künyangnü yangthsaba tsü tikehnung nengdang abi khyang hütsüba nguchi nyümkehjüchoba mah du ta. Nyangyi khüdula abi romi mükhümnü yangthsaba governor yang wüde nü thsangnangrü mah. Nü müthsangnang. Ta nü yo psychological problem, mahla mental problem, nü lasih thsa utunü phamüling khüdu lile. Yangthsarü tsü hita mah nü thsangnangrüba mah ta nü lasih mükyashang. Nehemiah-nü tu yocho. Ihrü li, trümnü liba, Israelrü li, Jerusalem, züdi apüm trümnü liba. Yangthsaba ihnü künyangnü nü khyang shing tinung. Yangthsaba künyangnü ihnü nü khyang thochanung, tamnung. Nü khyang la taprüba charüma bal ih lasih kinü, lümthama, phamüling, lümtanü nü chimbiko. Ih müyurü te chongcha liba, hitoi khingchi liba, ih künyang pümchinung. Jünirüti. Ihrü Tsingrangba dikehrüti thsange, Tsingrangba dikehrüti thsange, pulpit hi tsü routine work mah ko, routine mah. Home visit hi tsü routine mah ko. Azarü exam jünungba, mahla, final jünungba, hütsü nyümong tsü subject, tsü nyümong tsü subject ko thraba routine mah. Ihrü la nührü yang roba tsü pastoral heart. Mongkong dikehrü nührü yang roba tsü Tsingrangba rü müli roba. It's not a routine work. Amülung, Budhbar, Honibar, Deobar nyümong Tsingrangba yu tsing yuba tsü routine pa sarba mah. Ta nührü khüdu züro khangla, thüre tsi khüdu züro khangla, ihrünü Tsingrangba chahnü inspiration, Tsingrangba chahnü nyichoba, Tsingrangba nührü khyang jüba, Tsingrangba nührü khyang nyichosohba, ihrü khyang teba tsüba, ih khüdunü müdheba tsü, shomülang nührü nyitsarü sangre pümroba. Sangre pümba khyang tsü nyi, taprüba ire. Feeding God's word. John mükiba khüdula, Jisu-nü Peter te, Jonah tsurü Simon, nühnü hiri denü alaa ih müirü mah. More than a profession, it is a profession mah. Secular nyitsarü, mahla engineer, mahla software engineer, akang adünü mechanical engineer, civil engineer is a profession e. Ta nyitsarü dong, it is a profession. We are not a professions. We are ministering the word of God to the believers. Yudsirüti yang, Tsingrangba yu tabrüti li. Ministry ko profession tsü pabai ko, khütubinü pabai. Ministry means reaching the hearts of the people, reaching the souls of the people. Nyitsarü lasih, nyitsarü anda yang rore. Profession tsü la ih khyang tu nyümjo liro, routine work, hütsüba tsü tamnungbai, project tsü tamnungbai, nguchi tsü tamnungbai, estimate tsü tamnungbai, loba tsü rikanungbai, ba tsü profession ko, di. Ihrü la sü mah nü. Hütsünü ihrü sanyarüti, youth pla level la ihrü dikehrüti, Budhbar, Honibar, hiri, Deobar tsü, daily basis your routine work mah ta. Nührü yang reaching out to you, reaching out to your heart, feeding the people. Hütsünü Jisu-nü, Jonah, Simon Peter, Jonah tsurü Simon. Hiri nü yo profession, hiri den alanü ih müirü mah. Means, nü yo nguchiba, shipping equipments, jahaz, kiku, yochi, hook, nguhosing, mahkhang la nü ngurang balong liba, mahkhang la nü yo sha, tsüri la bichiba, jal hiri abe, hiri hiba tsü profession e ko, hiba te nü alaa ih müirü mah. Hiri te la nü ih hiri tsü müirü mah ko yochoba ire. Hütsüeko, we are doing the ministry. Tsingrangba rü dikehba yo yanglih tsü khüdu lile. Tsüngo yudsirüti, ihsanü, ashibülung verse sangi, Budhbar, Honibar, Deobar sangi, achelang tu kala müpümre ko wünungnung. Ashomla sü, pastor ba tu sünyanü nyi thimara. Hütsü just a casual visitors. Tangi true worshippers. Yuje mübüba tsüla hütsü mah. Hütsüeko shomülang nührü khütoh roshanü nührü te thsashiba tsü. Hiri situation mütsa bekhyah khüdu la thsange nührü ashibülung SOP maintain thsa mükap rocho künyangre Tsingrangba-nü khüta müwajüng. Shomülang hi ije thela nge pastor ba te müyoba. Ya surprise visit ronung nü lümchobai. Ya iri tsü pümle ba tsü müthema bala. Shomülang ya abi te mii müyonung, full timer te müyonung dange khi zero müyur yola Tsingrangba mübübü tsinung ba thsade. Ihsa pastor nü, ihsa sanyaba nü, hiba apology tsatsa jücho. Künyangre, nührü te Tsingrangba yu changdanung tsatsa jücho künyangrenung. Mükapnü, alimih kinyibong mütsa, shang mütsa, bekhyah mütsa. Ihsa apüm mükapnü Tsingrangba chah yudsinung. Alimih hi unpredictable. Atunya nengdang program plan thsa mütsako. Tsingrangba shomülang ihrü tachi kyashang nü yo müwanung la kyashang songko yoba chahko atu suroba hitanungko mücho tsü acho mütsa. Hütsüeko unpredictable world, uncertainty world la ihsa lirnung. Yudsirüti tase zi, re zi. Mükapnung nü ba Tsingrangba yo kihkya nührü te chomüchire hiba tsatsa dinü mütozah Tsingrangba khyang nengse jüre. Ihsa apümnü aro dangkhidangnangnung ko. Bekhyah apüm la ashimükung sata tsü Kohima Dimapur tsü mini youth pla roh-i tsü. Ihrü mürochiba lang arong nührü pastor ti, nührü full time dikehti tsü müthire. Khübili nührü tsü münguba ihrü ro rang pümba khübili tsire shomülang tsatsa tsü nguko. Hütsüeko nührünü lüpcho youth pla thrazecho khütang künyangre ihsa lithrode. Hiroh-i tsü adesü ihsa thrazedabanungba nührü chahnü khütang kangre. Dangkhidangnang la zejo yanungba chürore dala. Chürore dala ata nührü dangkhidangnang la tronung nengdang te yoroba müyonye danye. Char Old Town khu khürode line hodo la tsü gari throyini iyo gari changyangku hütsüla yüpsohba le lang chap nala la. Changyangba tsüla yüpcho lile. Münyangba shiba gari adidinü po chüro külüpnung. Ya. Tsingrangba lümcho thsakhangla shomülang tunyanü ta pümüla ta thaliba. Adesü adela alimih kinyibong khütsarü ta full time dikehti install thsaba adrong likhangle. Hiri apüm la Tsingrangba rü atroba thraze khütang nührü chang thsadare. Ihsa athalang Longkhim Jari area la lithro khüdula pastor mühle. Hütsüeko hütsü nengdang nührünü dangkhidangnang la kihchisohnyire, lümchisohnyire, Holongba lithro la pastor mühle. Ayembong la mülicho, Mokokchung town la mülicho, nyükhi nguko, nührü te Tsingrangba nengla mishare, nührünü dangkhidangnang la, o, tronung khyanglang yaba dunba, ta, dangkhidangnang la tronung nengdang. Mokokchung town lithro la, ihsa langnürü M Sangyu mission secretary. Anyüthre la nyü tsingkang rode la tsüla wünung, tsü ihrü dangkhidangnang khüta khüta, ila siking la, ijüthre la nyü la siking la, abi tsü tsüla wüsongba dangkhidangnang thingcho, anyüthre la nyü hekole, tsingkang la Christmas thsaba münya müshin installation thsanung. Ayembong, Ayembong lithro azikyah-i tange, tengko azikyah la ngu müza jingpüm chore lithro khüdue. Hütsüla tsuzarü horise konü Sanpor lithro lanü. Khüdu, August kila install thsanung. Ade aroba pari Chongdor lithro la tsü anyü asang Christian education thsa. Kang ade apa home evangelist lang asang. Hita arüh install thsanung ko hütsü roh-i tsü, Chongdor lithro la tsü nührünü adrongnü müdhenung tsü chobi abi tsü yangse keli apu tsü seo tsingre yangse keli lithro la kang mükiba asang müya. Tsingrangba dikeh achoba chakang me dikeh la chuti kebo. Chongdor lithro la, associate pastor category la home evangelist roh-i, ihsa gender anizar tikuba roh-i, pastor nyali hi chonyi zara thal no chorore. Tsingrangba nü müi lang khangchocho, ihsa zarü ta nü Tsingrangba dikinung tsatsa ngucho nengdang. Tsingrangba khyang tsü khütang nengse jing. Hiro program lile youth pla. Ade ade immediate ti, hütsüeko nührü apümnü dangkhidangnang la tronü he, ba nührü te tsü. Süchire, Tsingrangba nü ihsa lithro müwajüng, ko yo chore tsü, gari sü chüro külüpchi khülang, hütsüba du jangzi valiru thsanung tsüeko nührü dangkhidangnang nü, khütang khangnü. Thongyinü nührü lithro dikehti, shangrü müyarü khürü, te, riri kya trodangnü ko yode, nührü apümnü künyang longphinü trodangnung eba longdire ihsa müjang dangkhidangnangnung, Tsingrangba nü, yanglih adesü atsauba hiba kinyebong lanü kha khümchonü tsinü, künyangnü Tsingrangba mübünung, dikinung thsa lang atsauba thali khangchochangba khyünung, ihsa lithro project khütang nguchicho ngure, khütang develop thsacho ngure, Tsingrangba khyang nengse jüre ko hiri apüm la Tsingrangba rü khizi songko Tsingrangba nü müwajüng. Sünü zikaro, bede aro, amüntsa, azakhi thsanü, hiba shibülung kudenü zanung. Dangkhidangnang müjanü. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Nü khyang nengse eche dichi amüla chire nü he. Nü nirü khütang trocho nengdang nü nengsere. Nünü müwajücho nengdang nü nengsere. Hallelujah, uwa Tsingrangba. Nü müwajübong Tsingrang. Nü chomang Tsingrang. Nü yanglilüm Tsingrang. Nü nirü müiba tsü benü müyokhang iri apüm nengdang nü nengsere. yutsürüti khüdu hiba amüsa kuyangnü roko nü nengsere. Uwa Tsingrangba. Nyümong khüdula ihrü kheh mütsarütanung, ihrü khyaritanung, ihrü hamritanung, ihrü aro nyingkehta pümnungba nyümong hiro müwajünü. Alimih warü kihnyüpung hikonü ihrü thanyita shorü thsanye, ihrü amüita shangsohnü, ihrü lasih ta zasoh konü yocho mahla ihrü mütsarüta du yubüjang konü nü müwajüng. Nü khyang nengsecho, Nazareth Jisu nengla nü dangkhidangnangre, uwa Tsingrangba nü lümthsang. Amen.